be. Say mo, be? Say papaitin mo kay mami mo, be? Mapapa. Ha? Bako-bako? Pila man ka buok? Dako. Dako? Pila man ka buok? Ita. Isara? School ka, tarong mo? Pag magbig na ikaw, magpati ka bako? Sa man mo gusto be, attorney, engineer. Bawa ko. Sa man mo gusto, preskan mamimon, attorney. Attorney, engineer. Be. Be. Sa man mo gusto, attorney, engineer. Tarong. Sa man mo gusto be, attorney, engineer. Bapa ko. Bako-bako? Eskwela ko tarong mo, magdako. Eskwela ka attorney, engineer. Bapa ko. Bako-bako lagi. Sa man mo gusto. Dako gamay, Damaya. attorney, engineer. Be. Attorney, engineer. Ha? Ang sa may mapapait kay mami mo, be? Ha? Bako-bako? Dako gamay. Dako. Pila ka buok? Ita. Paman dapit? To apatel. Tuwa patel? Ato double ten? Ha? Ikaw? Sorry, mama. Ikaw, sorry, mama. Uy. Ikaw, sorry, mama. Tan. Sorry, mama. Ikaw. Mama mo? Ikaw. Ako. Ikaw, eh. Ako. Dahi. Ako. Si. Na. Puluho man. Si. Na. Lamang na. Dali be. Pasig nga si Amang. Kinamang na. Ah, tistan. Sige na, be. Sige, sige. Kinamang na. Ma. Ma.